Մեր Աստուած, դուն արժանի ես։ Մենք քու սուրբ ներկայութեան մէջ, հաւատալով որ դուն այստեղ ես, յարութիւն առած Աստուած, մենք քու ներկայութեան մէջ ամենայն երկիւղածութեամբ կը խոնարհուինք։ Եւ մենք շնորհակալութիւն կը յայտնենք, որ դուն այստեղ ես։ Եւ ասի այն օրն է, որ դուն ստեղծեցիր, եւ ասի այն ժամերն են, որ դուն ծրագրեր ես, որ բոլոր անոնք, որ կը միաբանուին քու անունով, դուն այստեղ ես, Տէր։ Շնորհակալ եմ այն ամէն ինչի համար, որ դուն այսօր ծրագրեր ես։ Հաւատացած ենք, որ քու ներկայութեան մէջ կեանքեր կը փոխուի, Տէր։ Հաւատացած ենք, որ քու ներկայութեան մէջ խաւարի մէջ լոյս կը ծագի, Տէր, որովհետեւ դուն լոյսի Աստուած ես։ Եւ ինչպէս որ ըսիր, «Ես եմ այս աշխարհի լոյսը», հաւատացած ենք, որ դուն այստեղ ես։ Կը յանձնեմ քու ձեռքերուդ մէջ, Տէր Աստուած, ամէն բան, իմ բերանը, կը խնդրեմ առաջնորդես ինծի քու Հոգիով։ Եւ կը խնդրեմ պատրաստես ամէն մէկուն սիրտը, բոլոր մեզի դիտողներուն։ Գիտես ինչի համար, Տէր, պատրաստէ մեր սրտերը, որ ընդունինք երկինքէն եկած հացը։ Հալելույա։ Շնորհակալ եմ քեզի, Տէր։ Ես կ'աղօթեմ, որ երկիւղի հոգով լեցնես աս վայրը։ Այո, երկիւղի հոգով քու հանդէպ, քու խօսքի հանդէպ, քու ծառայութեան հանդէպ։ Պահես մեր սրտերը ամէն գոռոզութիւնէ։ Եւ խօսքը կ'ըսէ. «Հանդարտ կեցէք եւ գիտցէք, թէ ես եմ Աստուած»։ Ով իմ անձ, հանդարտ կեցիր եւ գիտցիր, որ Տէր Յիսուսն է Աստուած։ Ով իմ անձ, օրհնէ Տէրը։ Հալելույա։ Ով իմ անձ, օրհնէ Տէրը եւ անոր բարօրութիւնները մի մոռնար։ Ով իմ անձ, Տիրոջ ողորմութիւնները մի մոռնար։ Ով իմ անձ, յիշէ այն Աստուած, որ երէկ հրաշք ըրաւ քու կեանքիդ մէջ, այսօր նոյնպէս հրաշքներ կրնայ անել քու կեանքիդ մէջ։ Ով իմ անձ։ Խօսիր քու անձիդ։ Եթէ այսօր ես քեզի հարցնէի, ի՞նչ կ'ուզես յիշեցնել քու անձիդ, ի՞նչ էր քու պատասխանդ։ Կը խնդրեմ, խօսիս։ Աս հարցումը քեզի է, ի՞նչ կ'ուզէիր յիշեցնել քու անձիդ։ Մտածէ։ Մտածէ եւ ըսէ. «Ով իմ անձ», եւ շարունակէ։ Ով իմ անձս, օրհնէ Տէրը եւ անոր բոլոր բարերարութիւնները մի մոռնար։ Որ կը քաւէ բոլոր անօրէնութիւններդ ու կը բժշկէ քու բոլոր հիւանդութիւններդ, որ կը փրկէ քու կեանքդ ապականութենէ եւ կը պսակէ քեզ ողորմութիւնով ու գթութիւնով, որ կը լեցնէ քու ծերութիւնդ բարութիւնով ու քու մանկութիւնդ արծիւի պէս կը նորոգէ։ Տէրը արդարութիւն կ'ընէ, արդարութիւն ու իրաւունք կ'ընէ բոլոր զրկուածներուն։ Ով իմ անձ, օրհնէ Տէրը։ Հալելույա։ Օրհնեալ է մեր Աստուած։ Երկնքի եւ երկրի Աստուած։ Օրհնեալ է մեր Փրկիչի անունը, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսը։ Օրհնեալ է մեր Հայրը, որ չխնայեց իր միածին որդին մեր փրկութեան համար։ Օրհնեալ է Տիրոջ Սուրբ Հոգին, որ մեր մէջ է այսօր, որ մեզի կ'առաջնորդէ Տիրոջ ճանապարհներու մէջ եւ կը սորվեցնէ։ Օրհնեալ ես, մեր Տիրոջ Սուրբ Հոգի, որ մեր մէջ ես։ Օրհնեալ է քու անունդ, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի Աստուած։ Եկէք զօրաւոր ծափահարենք մեր Աստծոյ։ Դուն արժանի ես, դուն արժանի ես, մեր Աստուած։ Հալելույա, ամէն։ Հրամէ, նստիր Աստծոյ ներկայութեան մէջ, Աստուած օրհնէ ձեզի շատ։ Փառք Յիսուսին այսօրուայ համար, այս ժամերու համար, այսօր այն օրն է, որ Տէրը ստեղծեց մեզի համար։ Ամէն։ Ինչ հրաշալի է ունենալ առիթ հաւաքուելու Տիրոջ ներկայութեան մէջ եւ լսելու իր խօսքը։ Համաձա՞յն ես հետս։ Եթէ համաձայն ես, կխնդրեմ պատասխանէ։ Ինչ հրաշալի է հաւաքուիլ եւ փառաբանել այն միակ Աստծոյ, որ ինքը արժանի է փառաբանութեան։ Հալելույա։ Հալելույա։ Եւ ինչպէս միշտ, սիրելիներ, այսօր դարձեալ ունինք հրաշալի ժամանակ, ինչպէս միշտ, այսօր դարձեալ Աստուած խօսք ունի քեզի համար։ Ես միշտ կ'ըսեմ ասիկա, ես ամէն բան չեմ գիտեր, բայց Աստուած ամէն բան գիտէ, եւ Աստուած այսօր ըսելիք ունի քեզի համար։ Փառք Տիրոջ, շնորհակալ եմ, Տէր, որ այստեղ ես։ Սրտիս մէջ ուրախութիւն մը եկաւ։ Խնդրեմ, ծառայողները տեղաւորուին, նստին, ասանկ երկիւղածութեամբ պատրաստուինք լսելու Աստծոյ խօսքը։ Հալելույա։ Հաւատացած եմ, որ սրտիս խօսքը մարգարէական խօսք է, որ այսօր ունիմ, որովհետեւ ինչպէս քիչ առաջ ըսի, իրական ես չեմ գիտեր ամէն ինչ, բայց Աստուած գիտէ։ Եւ գիտես, Աստուածաշունչը կ'ըսէ, մարգարէութիւնը կու տայ շինութիւն, կու տայ սփոփանք, կու տայ մխիթարութիւն, եւ հաւատացած եմ, որ այսօր մեր կեանքերու մէջ պիտի գայ շինութիւն, պիտի գայ սփոփանք, պիտի գայ մխիթարութիւն։ Առաւել եւս այսօրուայ խօսքով ես հաւատացած եմ, պիտի գայ ազատագրում։ Ինծի պիտի ըսես, ինչէ՞ն ազատագրում։ Պիտի ըսեմ քեզի, ամէն բանէ, որ պէտք է ազատ ըլլաս։ Որովհետեւ ազատութիւնը մեր բաժինն է, որովհետեւ մենք Աստծոյ զաւակներն ենք։ Եւ Աստուած տուաւ ազատութիւն բոլոր անոնց, որ իրենք երկնցուցին իրենց ձեռքը եւ տուին Յիսուսին։ Ամէն։ Եւ ես կ'ուզեմ այսօրուայ խօսքը արդէն սկսիլ եւ սկսիլ հարցումով մը։ Ես կ'ուզեմ անկեղծ ըլլաս եւ պատասխանես ինծի։ Ո՞վ կ'ուզէ, որ իրեն վտանգներէն զգուշացնեն։ Ո՞վ կ'ուզէ այստեղ, որ իրեն վտանգներէն ուշացնեն, զգուշացնեն, կը ներէք, զգուշացնեն։ Կրնայ ըլլալ դուն մտածես, հովիւ, վստահ, անպայման։ Ես ուրախ եմ, որ դուն անանկ կը մտածես, բայց ես քեզի ըսեմ, մարդիկ կան կ'ըսեն, չէ, ձգէ, ես իմ գլխուս ճարին կը նայիմ։ Մի զգուշացներ ինծի։ Կրնայ ըլլալ ատոր արմատը հպարտութիւնն է, արմատներէն մէկն է։ Բայց գիտես, ես կ'ուզեմ որ քեզի հարց տալ այսօր։ Կ'ուզե՞ս քեզի վտանգներէն զգուշացնեն։ Այո, պատասխանը այո է։ Եւ փառք մեր Տիրոջ, որովհետեւ մեր Աստուած ինքը մեզի կ'ուզէ զգուշացնել։ Կ'ուզէ վտանգներէն զգուշացնել։ Վտանգ բառը երբ որ կը մտածես, ի՞նչ կու գայ միտքդ։ Կխնդրեմ մտածես, վտանգ։ Ինչ որ գէշ բան մը, ինչ որ պատահար մը, գէշ վտանգ, անունը վրան է։ Եւ ես կ'ուզեմ, որ իմ կեանքիս մէջ ինծի զգուշացնեն վտանգէն։ Ինծի ըսեն, Զգոյշ եղիր, 5 մետր վերջ պէտք է զգուշանաս ասինչ բանէն։ Եւ այսօր Աստուած, որ Տէրն ու տիրակալն է երկնքի եւ երկրի եւ մեր անձի, ինքը կը զգուշացնէ իր զաւակներուն։ Ես քեզի կարեւոր բան մը ըսեմ, քարոզին ամենակարեւոր բաժինը սկսելու համար։ Շատ ժամանակ կրնան քեզի բաներէ զգուշացնել, որ ներկայի համար չէ, բայց ապագայի համար է։ Լաւ լսէ։ Այսինքն, երբ որ շիտակ մարդիկ եւ Աստուած կը զգուշացնէ քեզի, անպայման ականջ տուր ամէն ժամանակ։ Այդ զգուշացումը քեզի համար լաւ է։ Ինչէ՞ն, վտանգներէն, որպէսզի դուն ապահով ըլլաս, որպէսզի դուն պաշտպանուած ըլլաս, որպէսզի դուն վտանգէն ազատուիս։ Ուրիշ բան մը։ Եւ եթէ դուն վտանգի մէջ ես այսօր, կամ ընդհանրապէս, այդ զգուշացումը կու գայ քեզի, օգնութեան ձեռքը կու գայ քեզի, որպէսզի վտանգէն դուրս գաս։ Ասի ինծի համար բարի լուր է։ Ինծի համար բարի լուր է։ Եւ վստահ եմ քեզի համար ալ բարի լուր է։ Եւ կայ այսպիսի իրականութիւն մը մեր կեանքերու մէջ, որ կան վտանգներ։ Ինչպիսի՞ վտանգներ։ Շատ տեսակ վտանգներ։ Հոգեւոր վտանգներ, ֆիզիքական վտանգներ, մեր շուրջը վտանգներ, ընդհանրապէս։ Ինչ է ատոր անունը չեմ գիտեր, վտանգ։ Բայց ես ուրախ եմ, որ դուն համաձայն ես իմ հետ, որ կ'ուզես քեզի զգուշացնեն վտանգներէն։ Այսօրուայ խօսքը ինչ որ չափով այդպէս է, քեզի կը զգուշացնէ։ Լսէ ինծի լաւ, եթէ կ'ուզես զգուշանալ, պէտք է զգոյշ լսես։ Եթէ կ'ուզես այդ զգուշութիւնը, պէտք է լաւ լսես, ատոր համար կը խնդրեմ լաւ լսես։ Եկէք իրար հետ սկսինք կարդալ այսօրուայ խօսքը, Մարկոս Աւետարան, 4-րդ գլուխ, 21-րդ խօսք։ Մեր Տէրը հրաշալի խօսք ունի մեզի համար։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Ապա ըսաւ անոնց. «Միթէ ճրագը գրուանին կամ մահիճին տակ դրուելու համար կու գայ։ Չէ՞ որ աշտանակին վրայ դրուելու համար»։ Ի՞նչը։ Ճրագը, լոյսը։ Սիրելիներ, շարունակութիւնն է այսօրուայ քարոզիս ամենակարեւոր բաժինը։ Դուն հետս ես, վստահ եմ։ Նայիր ինչ կ'ըսէ։ Վասն զի ծածուկ բան մը չկայ, որ պիտի չյայտնուի։ Եւ գաղտուկ բան մը չէ եղած, որ երեւան չելլէ։ Եթէ մէկը լսելու ականջ ունի, թող լսէ։ Ես սիրեցի ինչպէս վերջացաւ աս համարը, որ մէկ հատ ալ շեշտեմ։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, ով որ լսելու ականջ ունի, թող լսէ։ Եւ գիտես, երբ որ նայիս Աստուածաշունչին մէջ, շատ, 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 շատ տեղեր չի կայ, որ աս արտայայտութիւնը կայ։ Ով որ լսելու ականջ ունի, թող լսէ։ Բայց իմ կարծիքով, ուր որ կայ աս արտայայտութիւնը, ուրեմն հոն կարեւոր բան մը կայ։ Անշուշտ ամէն Աստուածաշունչը կարեւոր է։ Բայց գիտես, տեղեր կայ եւ բաներ կայ, կը շեշտէ մէկը խօսին է։ Եւ կարծես թէ ասիկա ասանկ վերջացաւ շեշտելու համար, որ լաւ լսեցէք ինչ ըսի ձեզի։ Այսինքն Յիսուս ըսել կ'ուզէ կոր, վերի լսածնիդ լաւ լսեցէք։ Կը շեշտեմ կոր, որ լաւ լսէք, կարեւոր է։ Վասն զի ծածուկ բան մը չկայ, որ պիտի չյայտնուի։ Ծածուկ բառը ո՞վ հասկցաւ։ Գաղտնի, ուրիշ բառերով պահուած, ծածուկ, ուրիշ բառերով, եթէ ծածուկ է, ուրեմն չերեւացող է, յայտնի չէ։ Քեզի համար, դուն գիտես, բայց ուրիշին ծածկուած է։ Շատերուն համար յայտնի է, շատերուն համար յայտնի չէ։ Ծածուկ է։ Այսօրուայ քարոզիս ամենակարեւոր բառն է ասիկա, ծածուկ։ Եւ ես հաւատացած եմ, որ այսօրուայ խօսքը նաեւ կը բերէ քու կեանքիդ մէջ բժշկութիւն։ Ամէն։ Եւ այսպիսով, եթէ մէկը լսելու ականջ ունի, թող լսէ։ Սիրելիներ, եթէ Աստուած ինքը անձամբ կ'ուզէ բաներ ծածուկ պահել մեզմէ, որովհետեւ Աստուծոյ ծրագիրն է եւ Աստուծոյ կամքն է ատիկա, մենք կ'ըսենք անպայման, ուրեմն ատիկա պէտք է ծածուկ մնայ, որովհետեւ Աստուած գիտէ։ Եթէ բաներ կայ այսօր Աստուած չի յայտնած, Աստուած ծածուկ պահեր է քեզմէ, ժողովուրդէն, ազգերէն։ Ուրեմն մենք գիտնալով եւ վստահելով մեր Աստուծոյ կ'ըսենք, եթէ Աստուած պահեր է, ուրեմն ծածուկ թող մնայ, շիտակ ժամանակին թող յայտնուի, որովհետեւ Աստուած ամենալաւը գիտէ, ուրեմն եթէ ծածուկ ուզեր է պահել, թող ծածուկ մնայ։ Համաձա՞յն ես հետս։ Բայց, գլխագիրով, բայց երբ մարդիկ, երբ ես, երբ դուն կը փորձենք ծածուկ բաներ պահել Աստուծմէ, ատիկա վտանգաւոր է։ Կրնայ ըլլալ հիմա դուն արդէն մտածեցիր, որ հովիւ, ինչո՞ւ Աստուծմէ ծածուկ բան մը կրնաս պահել։ Իրականութեան մէջ այդպէս է, բայց ժամանակ առ ժամանակ մենք կ'ապրինք եւ կ'ընենք բաներ, որ կարծես թէ Աստուած չի տեսներ կոր ատիկա։ Ահաւասիկ վտանգաւոր բաժինը ասի է։ Ուրեմն ի՞նչ ըսինք, լաւ է, երբ Աստուած կ'ուզէ կոր ծածուկ պահել, բայց վտանգաւոր է, երբ դուն կ'ուզես կոր ծածուկ պահել Աստուծմէ։ Վտանգաւոր է։ Ամէն։ Գիտե՞ս, ինչ ծածուկ բաներու մասին է խօսքս։ Երբ որ հիմա ըսի ծածուկ բաներ, ի՞նչ եկաւ միտքդ, կը խնդրեմ չըսես ինծի, բայց մտածես։ Ինչո՞ւ գիտես կ'ուզեմ որ մտածես, որովհետեւ աս բառը, որ ես արտայայտեցի, ծածուկ, ինծի շատ կը հետաքրքրէ, որ դուն գիտնաս, եւ որ աս բառը կը լսես կոր, ծածուկ, գաղտնի, ի՞նչ եկաւ միտքդ առաջին անգամ։ Որովհետեւ գրեթէ ինչ որ եկաւ միտքդ առաջին անգամ, ատոնք ծածուկ են։ Կամ ատոնք ծածկեր ես։ Չեմ գիտեր։ Բայց ես եկեր եմ այսօր խօսելու ծածուկ բաներու մասին, ինչպիսի բաներ։ Ծածուկ նիւթեր կեանքիդ մէջ։ Նիւթեր, բայց ծածկուած։ Երբ որ ծածուկ կ'ըսեմ, սկսաք հասկնալ ինչ է, որ ծածուկ ապրումներ, վերապրումներ, շատ անձնական է նիւթս, շատ անձնական է։ Նորէն կ'ըսեմ եւ կը շեշտեմ, կրնայ ըլլալ հիմա ինծմէ բան մը լսես, քեզի չի վերաբերի, իրական անանկ չէ, շատ լաւ, բայց լաւ լսէ, քեզի կրնայ պաշտպանութիւն տալ խօսածներս ապագայի համար։ Համաձայնեցա՞նք իրար հետ։ Շնորհակալ եմ։ Շարունակենք։ Կ'ուրախանաս, չէ՞, որ մէկը համաձայնի քո հետդ։ Կ'աղօթեմ, որ մեր կեանքի մէջ ամէն ժամանակ լաւ բաներով համաձայնենք իրար հետ։ Եւ լաւ բաներով համաձայնիք բոլորին հետ։ Չըլլայ թէ համաձայնիք բաներու հետ, որ պէտք չէ համաձայնիք։ Համաձայնեցէք բաներու հետ, որ պէտք է համաձայնիք։ Լաւ է ասի, կարեւոր է։ Ծածուկ վերապրումներ, լաւ լսէ, ծածուկ ապրումներ, անձնական։ Ծածուկ մեղքեր, քանի որ անունը ծածուկ է, վտանգը աւելի բարձր է, կը հասկնա՞ք կոր, հա, կը զգա՞ք կոր ինչ է, ծածուկ մեղքեր, ծածուկ նեղացկոտութիւններ ուրիշներու հանդէպ։ Կրնայ ըլլալ ծածուկ նեղացկոտութիւններ քու անձի հանդէպ։ Դուք գիտէ՞ք, որ մէկը կրնայ նեղացկոտ ըլլալ իր հանդէպ, իրմէ նեղացած ըլլալ, քու անձիդ հանդէպ նեղացած։ Եթէ չէիր լսած, ես քեզի ըսեմ, կայ այսպիսի իրականութիւն մը։ Բայց ասոր ետեւը մեծ ճշմարտութիւն կայ, որ նաեւ սատանան կայ։ Ինքնադատապարտութեան մէջ ձգելով մարդոց, իրենք իրենց հայլին միշտ տգեղ կը տեսնեն, որ հասկցա՞ր։ Ես եկեր եմ քեզի ըսելու, անուշիկ ես դուն։ Թող Աստուած աչքերդ բանայ եւ տեսնես, ինչպէս որ Աստուած քեզի կը տեսնէ։ Ծածուկ նեղացկոտութիւններ։ Ես երբ որ կը խօսիմ, որ դուն անպայման մտածէ քու կեանքիդ մէջ ինչ կայ։ Ծածուկ պայքարներ։ Ո՞վ պայքար կը սիրէ։ Ծածուկ պայքարներ։ Ուրիշ, օ, շատ վտանգաւոր բան մը։ Ծածուկ վէրքեր։ Վէրքեր։ Գիտե՞ս ո՞ւր։ Հոս չէ։ Հոս։ Ծածուկ։ Բանալին է այսօրուայ։ Նորէն ծանր բան մը։ Ամէնը ծանր են։ Բայց պիտի թեթեւնանք, հոգ մի ընէք։ Ծանր հոգեր, ներողութիւն, ծածուկ հոգեր։ Աս տեղը դէ մէկը լուր չունի։ Հոգեր։ Ծածուկ տխրութիւններ, տխուր ես ինչ որ բանի մասին, ինչ որ բանի համար։ Եւ ես կրնայի ասի շարունակել մինչեւ, չեմ գիտեր, շատ բաներ։ Բայց վերնագրածներս կարեւոր են։ Շատ արագ ըսեմ, նիւթեր, ատ նիւթը հասկցա՞ք։ Ինչպէս որ լսեցիք, ատանկ նիւթեր։ Ինչ որ նիւթեր, կրնայ ըլլալ քու մէջ, մի քանի հոգիի մէջ, նիւթ։ Հարցի մը նիւթ ունէ, ինչ գիտնամ ինչ նիւթ է, չեմ գիտեր։ Նայեցէք, նիւթեր, ապրումներ, վերապրումներ, մեղքեր, նեղացկոտութիւններ, պայքարներ, վէրքեր, հոգեր, տխրութիւններ, երեք կէտ։ Եթէ դուն բան մը կ'ուզես աւելցնել, աւելցուր։ Սիրելիներ, մենք կրնանք շատ ժամանակ ծածուկ բաներ ունենալ եւ ծածուկ պահել մարդոցմէ։ Եւ շատ լաւ է, որ ամէն ինչդ ամէն մարդ չի գիտեր, բայց, մեծ գրեր եմ, ոսկովս մեծ բայց։ Բայց հարցը հոն է, երբ մենք նոյնպէս Աստուծմէ կ'ուզենք ծածկել այդ ամէնը, կամ կը կարծենք, որ կրնանք ծածկել այդ ամէնը։ Ահաւասիկ մեծ բայց մը կայ հոնտեղը։ Եւ մեծ վտանգ, քեզի չըսի քիչ առաջ, կ'ուզեմ որ վտանգէն զգուշացնել։ Մեծ վտանգ մը կայ այնտեղ, երբ որ դուն այս ամէնը յաջողեր ես ծածկել շատերէն, ընտանիքի ամէն անդամներէդ, երեք մտերիմ ընկերներէդ եւ 100 հեռու բարեկամներէդ։ Բայց մեծ վտանգի մէջ ես, երբ կը մտածես, որ կրնաս ծածկել Աստուծմէ։ Եւ կամ կարծես, որ ծածկեր ես Աստուծմէ։ Վտանգ, անգլերէնով աւելի աղուոր է, warning, մեծ տառերով։ Սի կը նմանի ատ բանին, որ օթոյով տեղ մը կ'երթաս, որ յանկարծ մեծ warning, ամէն ուժով ֆրեն։ Այսօր իմ խօսածներէս եթէ warning տեսնես, ամէն ուժով ֆրեն տուր, որպէսզի Աստուած քեզի շիտակ ճանապարհներուն մէջ առաջնորդէ։ Հալելույա։ Եւ եկէք քիչ մը Աստուծոյ խօսքով սերտենք այս ամէն ինչը։ Եկէք կարդանք Եզեկիէլ 8-րդ գլուխը։ Քեզի կը հետաքրքրէ՞ որ աս խօսքը ինչ որ կը խօսիմ որ ես, կարեւոր է քեզի հետաքրքրէ։ Որովհետեւ ես քեզի գաղտնիք մը տամ, ամէն ինչ որ քեզի կը հետաքրքրէ, դուն աւելի զգոյշ մտիկ կ'ընես։ Նայեցէք, Եզեկիէլ 8-րդ գլուխ 12-րդ խօսքը հետաքրքիր բաներ կ'ըսէ։ Տէրը ինծի ըսաւ, որու ըսաւ? Եզեկիէլին, Աստուծոյ մարգարէին. «Որդի մարդու, կը տեսնե՞ս», հարց կու տայ, «կը տեսնե՞ս, թէ ինչեր կ'ընեն Իսրայէլի տանը ծերերը մութ տեղը»։ Մէկ հատ կարդա։ Մութ տեղը։ Ամէն մարդ իր ծածուկ պատկերատանը մէջ, պատկերատանը ուրիշ թարգմանութեան մէջ, սենեակի մէջ, ուր ծածուկ սենեակի մէջ, վասն զի անոնք կ'ըսեն թէ Տէրը մեզ չի տեսներ։ Քիչ առաջ երբ որ ես ըսի ձեզի, որ կրնայ ըլլալ Աստուծմէ ծածկես, հիմա կրնայ ըլլալ դուն մտածես, մէկը կա՞յ անանկ կը մտածէ, որ իր ըրածը Աստուած չի տեսներ։ Ես քեզի Աստուծոյ խօսքով կը կարդամ որ Աստուած կ'ըսէ որ իմ ժողովուրդս մութ տեղերուն մէջ բաներ կ'ընեն կոր սխալ, եւ կ'ըսեն կոր որ մեր բառերով Աստուած չի տեսներ։ Նայեցէք ինչ գրուեր է։ Վախնալիք բան մը գրուեր է։ Տէրը երկիրը թողուց։ Ուրիշ բառերով, Տէրը, Աստուած, իր ներկայութիւնը հեռացուց երկիրէն։ Գիտե՞ս ինչի պատճառով։ Որովհետեւ կ'ըսէ որ իմ ժողովուրդս մութ տեղը ծածուկ բաներ կ'ընեն կոր։ Աս ծածուկ բառը պատահական չէ հոս կայ։ Եւ դուն հետս կը խնդրեմ մտածէ մութ տեղը արտայայտութեան։ Դուք համաձա՞յն ես իմ հետս, համաձա՞յն ես ընդհանրապէս այն ինչ որ մարդիկ կ'ուզեն ծածկել, չերեւի ուրիշներուն, մութ տեղերը կ'ընեն։ Ֆիզիկապէս ալ մտածէ։ Գիշերները մութ տեղերը պղծութիւններ կ'ըլլայ։ Գիշերները մութ տեղերը մեղքեր կը գործուի։ Գիշերները մութ տեղերը սպանութիւններ կ'ըլլայ։ Գիտե՞ս ատոր ետեւը ինչ կայ, ծածուկ տեղերը։ Յայտնի տեղերն ալ չըլլար։ Տեղ մը, որ ծածկուի իրենց մեղքը, իրենց սպանութիւնը։ Եւ ես ձեզի հետաքրքիր աւելի յայտնութիւն մը բանամ։ Ո՞վ գիտէ Աստուծոյ արքայութեան անուններէն մէկը ինչ է։ Լոյսի արքայութիւն է։ Աստուծոյ արքայութիւնը լոյսի արքայութիւն է։ Աս արքայութեան արքան ինքը լոյսն է։ Ո՞վ գիտէ սատանայի արքայութեան անունը ինչ է։ Խաւարի արքայութիւնն է։ Եւ ասոր մէջ շատ խորունկ յայտնութիւն կայ։ Աս երկու ըսածիս մէջ շատ խորունկ յայտնութիւններ կան, կրնաք երթալ մտածել։ Սատանան ըլլալով խաւարի արքայութեան տէրը, ինքը նաեւ խաւարի մէջ ծածուկ տեղերը կ'ուզէ որ կործանել ձեր կեանքերը։ Խաւարի արքայութիւնը գիտե՞ս ինչի նման է, որ խաւար է եւ դուն քալած ժամանակդ չես գիտեր ինչի հանդիպիս։ Գլուխդ ուր զարնէ, մէջքդ ուր վիրաւորես եւ ուրտեղէն իյնաս, խաւար է որովհետեւ։ Եւ խաւարի արքայութեան մէջ եղողները այնպէս կ'ապրին։ Օր մը գլուխնին, օր մը մէջքերնին, օր մը ոտքերնին, օրինակ, ֆիզիքական օրինակով, որովհետեւ խաւար է։ Բայց, ներողութիւն, խաւար է եւ ծածուկ։ Բայց լոյսի արքայութեան մէջ ամէն բան յայտնի է։ Ծածուկ բան չի կայ։ Ընդհակառակը Յիսուսը ըսաւ, ինչ որ ականջի մէջ կը լսէք, գացէք տանիքներէն խօսեցէք։ Լոյսի արքայութիւն։ Ծածուկ բաներ եթէ կան, Աստուծոյ ծածուկ խորութիւններն են, որ մենք շիտակ ժամանակին պէտք է հասկնանք ատիկա։ Բայց ատիկա ծածուկ բան մը չէ, որ կը վնասէ։ Եւ տեսա՞ք ինչ տարբերութիւն կայ աս երկու հատին մէջ։ Եւ երեւակայէ հոստեղը շեշտուեր է, որ իմ ժողովուրդը մութ տեղը, ամէն մարդ իր ծածուկ սենեակներուն մէջ սխալներ կ'ընէ կոր եւ կ'ըսեն կոր, որ Տէրը զիս չի տեսներ։ Կամ կը կարծեն կոր, որ Տէրը իրենց չի տեսներ կոր։ Ես նայէ ուր պիտի հասնիմ իմ աս քարոզով, շատ կարեւոր է։ Ատոր համար ես կ'ուզեմ որ հարց տալ քու կեանքիդ համար։ Քու կեանքիդ մէջ ո՞ր տեղերը եւ ո՞ւր տեղերը ծածկեր ես Աստուծմէ, կամ կը կարծես որ Աստուած չի տեսներ կոր։ Բայց Յիսուսը եկաւ եւ շատ աղուոր պատասխան մը տուաւ ասոր համար։ Պատասխանը Յովհաննէս Աւետարան 2-րդ գլուխին մէջն է, 24-րդ խօսք։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Աստուած օրհնէ, եղբայրս։ Յովհաննէս Աւետարան 2-րդ գլուխ, նայեցէք։ Բայց ինք Յիսուս իր անձը անոնց չէր վստահեր, վասն զի ինք կը ճանչնար ամէն մարդ։ Ո՞վ, Յիսուսը։ Պէտք չկար, որ որեւէ մէկը ուրիշ մարդու համար վկայութիւն տար իրեն։ Քանզի ինք գիտէր, թէ ինչ կայ մարդուն ներսիդին։ Ինչ կայ մարդուն ներսը։ Գիտե՞ս ներսը ուր է, ծածուկ տեղը։ Դուն ինծի դուրսէն կը տեսնես կոր։ Իմ ներսս, իմ ծածուկ տեղս է։ Եւ Յիսուսը եկաւ յայտարարութիւն մը ըրաւ եւ ըսաւ. «Պէտք չի կայ, որ նոյնիսկ մէկը ինծի վկայէ, թէ ուրիշին ներսը ինչ կայ, քանզի ինք գիտէր ամէն մարդու ներսիդին ինչ կայ»։ Գիտե՞ս ուրիշ բառերով ինչ կ'ըսէ։ Ինքը գիտէ մութ տեղերը ինչ կայ եւ լոյս տեղերը ինչ կայ։ Ինքը գիտէ ծածուկ տեղերը ինչ կայ եւ յայտնի տեղերը ինչ կայ։ Ո՞վ գիտէ, Յիսուս։ Ո՞վ, Տէրը եւ մեր Աստուածը։ Սիրելիներ, մարդը լուրջ վտանգաւոր վիճակի մէջ կ'ըլլայ այն ժամանակ, երբ ինքն իր հանդէպ եւ Աստուծոյ հանդէպ անկեղծ չ'ըլլար։ Իր հանդէպ եւ Աստուծոյ հանդէպ։ Ասի ալ ուրիշ փակագիծ մը բացինք։ Դուք գիտէի՞ք, որ մարդը կրնայ իր հանդէպ անկեղծ չըլլալ։ Ոչ թէ ուրիշներուն հանդէպ, իր հանդէպ։ Խնդրեմ ծառայողները սեղանը բերեն։ Ես վստահ եմ, դուն շատ բաներ պիտի վերցնես այսօրուայ խօսքէն։ Ինծի հետ մնացիր։ Ծածուկ բաներ։ Հետս մնացիր։ Ծածուկ մեղքեր։ Չեմ գիտեր, փորձեցինք այնքան սեւ ընել, որ մեղքը ներկայացնէ։ Ծածուկ մեղքեր։ Լաւ, հետս կեդրոնացիր։ Բոլորդ հետս էք։ Ծածուկ դատաստաններ, նեղացկոտութիւններ։ Քու եւ ուրիշներու մէջ դատաստան, աս ինչ կը ներկայացնէ։ Բայց մի մոռնաք, ծածուկ։ Ծածուկ վէրքեր։ Հետաքրքրեց ինծի, որ արիւնոտ է ալ։ Տես, վէրքը արիւն կը հանէ։ Աս շղթան ինչ երկար է։ Ծածուկ կապանքներ։ Ասի զօրաւոր կապանք երեւի որ, շատ մեծ։ Ինչե՞ր։ Կապանքներ։ Դեռ չի վերջացաւ։ Հետս նայիր։ Ծածուկ պայքարներ։ Ծածուկ։ Եւ գիտես, դեռ աս սեղանին վրայ շատ բաներ կրնայինք դնել, բայց վերնագիրները արդէն շատ լուրջ են ասոնց։ Նայեցէք, ծածուկ մեղքեր, վէրքեր, դատաստաններ, նեղացկոտութիւններ։ Վաքսինը գիտցա՞ք ինչ է։ Աս խօսքը ձեզի վաքսին է։ Եթէ այսօր չէ, ապագային ձեզի կը պահէ վտանգաւոր բաներէ։ Կ'ուզեմ լաւ լսէք։ Ո՞ւր հասեր էինք։ Ասոր։ Չէ։ Ծածուկ կապանքներ։ Եւ ասիկա պարզի մի առնէք, ծածուկ պայքարներ։ Ինչերու մէջ ես, ինչ պայքարներու մէջ ես, մէկը լուր չունի։ Վստահ եմ, ծանր կ'անցնես կոր։ Բայց հետաքրքիր բան մը ըսեմ եւ կարեւոր բան մը ընեմ։ Ասոնք մինչեւ հիմա ծածուկ չեն։ Ինչո՞ւ գիտես։ Որովհետեւ յայտնի կը տեսնես կոր դուն։ Ե՞րբ կը ծածկուի։ Մէկը թող չի տեսնէ։ Ասի չենք կրնար կոր կորսնցնել աստեղէն։ Ո՞վ կը տեսնէ կոր։ Մէկը կրնա՞ կոր ծածկոցին տակէն տեսնել։ Չի կայ անանկ գերբնական զօրութիւն ձեր մէջը։ Հիմա գիտէ՞ք ասոր տակ ինչ կայ։ Տէր Աստուած։ Ասոր տակ կայ ծածուկ վէրքեր։ Ասոր տակ կայ ծածուկ պայքարներ։ Չի աճապարեմ։ Ասոր տակ կայ ծածուկ կապանքներ։ Ես քեզի ըսեմ, կապանքները երբ որ կան, դիւրին չէ շղթաները ձեռքդ։ Ասոր տակ կայ ծածուկ մեղքեր, պայքարներ։ Եւ ասոր տակ ուրիշ բան մըն ալ կայ, գիտե՞ս, երեք կէտ։ Այսինքն, շարքը երկար է։ Ծածկուած է, արդէն ծածուկ է։ Եւ բոլորը հետս են, չէ՞։ Իմ հետս մի ըլլար, խօսքին հետ եղիր, աւելի կարեւոր է։ Այսօրուայ խօսքը ասանկ վերնագրեր եմ։ Ի՞նչ կայ ծածկոցին տակ։ Կամ ի՞նչ պահած ես ծածկոցին տակ։ Ի՞նչ կայ ծածկոցին տակ։ Այսօր ծածկոցը ծածկելու խորհրդանիշն է մեզի համար։ Այսինքն ծածկոցը հիմա կը ներկայացնէ որ մեզի ծածկող բանը, առարկան ըսեմ։ Սիրելիներ, հարց հարցուցի ձեզի, ի՞նչ կայ ծածկոցին տակ։ Հարց տուր դուն քեզի։ Ի՞նչ է անունը այդ ծածկոցի տակինին։ Ի՞նչ է այդ ծածկոցին տակինը, ծածուկ բան է։ Եւ գիտէ՞ք այս ծածկոցին նպատակը ինչ է։ Նայեցէք ինչ է։ Մարդիկ այսօր ծածկելով այս ամէն ինչը, կ'ուզեն որ ապրիլ այնպէս, կարծես չի կան աս ամէն ինչը։ Ծածկոցը դնելով այս ամէն ինչի վրայ, ծածկելով այս ամէն ինչը, մարդիկ կարծես կ'ուզեն որ ապրիլ այնպէս, որ կարծես չի կայ այս ամէն ինչը։ Եւ իրենց գաղտնիքը ծածկելն է։ Եւ ես ձեզի քիչ առաջ գաղտնիք մը տուի։ Թշնամին կը գործէ ծածուկ կերպով։ Եւ ամէն ինչ որ ծածուկ գործողութիւն է, ատիկա հարցման նշանի տակ է։ Ասի արդէն մեծ հարցման նշանի տակ է։ Եւ հիմա հասանք քարոզի ամենակարեւոր տեղերէն։ Ամենակարեւորը, վստահ եմ։ Բայց ես քովս հարցեր գրեր եմ։ Չէ՞ որ ըսի ես չեմ գիտեր ամէն ինչ, բայց Աստուած գիտէ։ Աղօթքի ժամանակ հարցեր գրեր եմ, ես հոստեղը հարցեր պէտք է տամ։ Հարցեր պէտք է տամ, սիրելիս, քեզի։ Հարցերը սկսան։ Մինչեւ ե՞րբ պիտի ապրիս ատանկ, որ կարծես ամէն բան լաւ է, երբ ամէն բան լաւ չէ։ Մինչեւ ե՞րբ պիտի ապրիս ատանկ, որ կարծես ամէն բան լաւ է, բայց ամէն բան լաւ չէ։ Մինչեւ ե՞րբ պիտի փորձես ամէն բան ընել, շատ կարեւոր է ասի, մինչեւ ե՞րբ պիտի փորձես, Տէր Աստուած, շնորհակալ եմ, որ կը բժշկես։ Մինչեւ ե՞րբ պիտի փորձես ամէն բան ընել, որ ձեւացնես, որ ամէն բան լաւ է, բայց ամէն բան լաւ չէ։ Ի՞նչ ընես, ձեւացնես։ Այսինքն, որպէսզի ծածուկ պահես։ Մինչեւ ե՞րբ, ասի հետաքրքիր է, մինչեւ ե՞րբ պիտի խնդաս այն ժամանակ, երբ լալդ կու գայ կոր։ Մինչեւ ե՞րբ պիտի խնդաս այն ժամանակ, երբ լալդ կու գայ կոր։ Մինչեւ ե՞րբ ծածուկ պիտի պահես քու արցունքներդ։ Լսեցէք, մարդիկ կը կարծեն, որ լալը պարտութեան նշան է, կամ լալը յանձնուածի նշան է, կամ լալը տկարութեան նշան է։ Շատ ժամանակ այդպէս է, բայց ես բան մը ըսեմ։ Շատ ժամանակ լալը բժշկութիւն է։ Շատ ժամանակ լալը նշան է ոչ թէ որ դուն յանձնուեր ես հարցին, այլ յանձնուեր ես Աստուծոյ։ Շատ ժամանակ լալը խոնարհութեան նշան է։ Բայց ես քեզի կ'ուզեմ կոր ըսել, դուն մինչեւ ե՞րբ պիտի խնդաս այդ ժամանակ, երբ քու լալդ կու գայ կոր։ Ե՞րբ պիտի անկեղծ ըլլաս քու անձիդ հետ։ Մինչեւ ե՞րբ պիտի ձեւացնես, որ զօրաւոր ես, այն ժամանակ, երբ տկարացած ես։ Կը զգա՞ք կոր։ Մինչեւ ե՞րբ պիտի ծածկես այս ամէնը։ Ասի աղուոր է, նայեցէք։ Եւ ասի շատ կ'ըլլայ։ Ես ձեզի ըսեմ, ասի շատ կ'ըլլայ։ Ե՞րբ չեմ գիտեր, բայց շատ կ'ըլլայ։ Եւ դու պիտի համաձայնիս հետս հիմա։ Մինչեւ ե՞րբ ամէն պիտի ըսես, երբ ամէն չէ։ Մինչեւ ե՞րբ ամէն պիտի ըսես, կամ հալելույա, երբ ոչ ամէն է, ոչ հալելույա է քեզի համար։ Ծածկեր ես։ Մինչեւ ե՞րբ։ Մինչեւ ե՞րբ պիտի ծածկես։ Բոլոր վաքսին ընդունողները թող ծափ տան, որ ես գիտնամ վաքսինը կ'ընդունիք կոր։ Հալելույա։ Այդ վաքսինը հասկցաք, չէ՞, չէ՞, ինչ է։ Խօսքի վաքսինը Աստուծոյ, որ ձեզի կու տայ ազատութիւն, կու տայ բժշկութիւն, կու տայ պաշտպանութիւն։ Չելլեն չըսեն, աս եկեղեցին վաքսին կու տայ կոր մարդոց։ Այո, հոգեւոր վաքսին։ Աստուծոյ խօսքի վաքսինը։ Հալելույա։ Ո՞ւր էինք։ Մինչեւ ե՞րբ ամէն պիտի ըսես, հոն էինք։ Մինչեւ ե՞րբ պիտի ձեւացնես, որ հոգեւոր վիճակդ լաւ է այն ժամանակ, երբ լաւ չէ։ Մինչեւ ե՞րբ։ Պէտք է անկեղծ ըլլանք մեր անձին հետ եւ Աստուծոյ հետ։ Ամէն։ Սիրելիներ, եկէք քիչ մը ելքի մասին խօսինք։ Մինչեւ իրականութեան առջեւ երես առ երես չգաս եւ քու անձիդ եւ Աստուծոյ հետ անկեղծ չըլլաս եւ Աստուծոյ չյանձնուիս, աս ծածկոցին տակ շատ բաներ պիտի շատնան։ Հիմա ինծի լաւ նայիր։ Մինչեւ անձիդ հետ եւ Աստուծոյ հետ անկեղծ չըլլաս եւ երես առ երես չգաս, որ կայ աս իրականութիւնը։ Ինչու անկ կ'ընեմ, որ գիտէք կոր, չէ՞, երես առ երես։ Զգացի՞ք, որ ասի ընելու համար ծածկոցը հանեցի, գետին նետեցի։ Ծածկոցը արգելք է։ Ըսէ հետս, ծածկոցը արգելք է։ Արգելքը հանեցի։ Այլեւս չեմ ուզեր, որ ծածուկ մնայ։ Ատի ալ որպէս քայլ։ Սկսայ գալ երես առ երես։ Տէր Աստուած, ես կը յանձնեմ քեզի այս բոլորը։ Ես ունիմ այս խնդիրները։ Կը զգա՞ք որ ես ինչ կ'ընեմ կոր հիմա։ Անկեղծ կ'ըլլամ կոր իմ անձիս հետ։ Ես հիմա անկեղծութեան մէջ եմ իմ անձիս հետ եւ Աստուծոյ հետ։ Տէր Աստուած, ես ունիմ այս ամէնը։ Կամ ասոնցմէ ինչ որ բան մը։ Տէր Աստուած, եկեր եմ յանձնելու քեզի։ Եկեր եմ խոստովանելու։ Եկեր եմ այլեւս ծածկուած այդ ամէնը երեւան հանելու։ Որովհետեւ եթէ ես երեւան չհանեմ, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, չկայ ծածուկ բան մը, որ պիտի չյայտնուի։ Եւ չկայ գաղտուկ բան մը, որ երեւան պիտի չելլէ։ Աւելի լաւ է ես հանեմ, քան թէ ուրիշ ձեւով ելլէ։ Սիրելիս, եկուր երես առ երես իրականութեան հետ։ Դուն իրականութեան հետ երես առ երես չես գար կոր, որպէսզի չցաւիս, բայց կը ցաւիս կոր, որովհետեւ երես առ երես չես գար կոր։ Եկուր երես առ երես, որ ցաւդ բժշկէ Աստուած։ Դուն գիտես ինչպէս կ'ուզես կոր ապրիլ։ Այս ամէնը ծածկած, լաւ լսէ։ Աս ամէնը կայ։ Աս ինչ դժուար պայքար է, երբ երկար։ Աս ամէնը կայ, բայց ես կ'ուզեմ կոր ապրիլ, չկայ պէս։ Մէկը նոյնը թող չընէ, մարդիկ թող չգիտնան, Աստուած ալ նոյնը թող չիմանայ իմ հետս։ Լաւ ծածկեմ, լաւ, չըլլայ թէ մէկը գիտնայ։ Անանկ մէկ կ'ապրիմ, Աստուած ալ։ Չէ՞ որ խօսեցանք, ըսինք, չէ՞, մարդիկ կային կ'ըսեն, որ Աստուածը մեզի չի տեսներ։ Մինչեւ ե՞րբ։ Բայց ես քովս քովս հետաքրքիր բան մը գրեր եմ, որ քեզի կը հետաքրքրէ, գիտես ի՞նչն է։ Շատ մարդիկ աս ծածկոցը կը վախնան կոր բանալ մի քանի պատճառներէ։ Բայց ես մէկ պատճառ պիտի տամ կարեւոր եւ վստահ եմ ասիկա ձեզի է։ Գիտէ՞ք ինչն է։ Իրենք կը վախնան կոր խայտառակուին։ Ես քեզի կրնամ ըսել եւ համաձայնել քու հետդ։ Եթէ մարդոց հետ փորձառութիւններ ունեցեր ես, որ իրենք խայտառակեր են քեզի, ես քեզի այսօր եկեր եմ բարի լուր տալու, Աստուած երբեք չի խայտառակեր քեզի։ Որովհետեւ դուն, լսէ ինծի շատ լաւ, չեմ գիտեր որու է ասիկա, որովհետեւ դուն ժամանակ եկեր է, որ քու ծածկոցդ բացեր ես ինչ որ մարդոց առջեւ, բայց խայտառակուեր ես եւ ատոր վախը քու մէջդ է եւ կ'ըսես կոր հիմա աս ծածկոցը քոս թող մնայ, հեռու, հեռու, հեռու։ Բայց քու ներսդ են այդ ամէնը։ Դուն կը տանջուիս կոր այդ ամէնէն, լեղի է այդ ամէնը քեզի համար, ցաւեր ունիս, վէրքեր ունիս։ Այսօր իմ աղօթքս է, որ այդ փորձառութիւնէն ազատագրուիս եւ աս խօսքը քեզի հաճելի ըլլայ, որ Աստուած քեզի չի խայտառակեր։ Երբ որ քու ծածկոցդ կը բանաս Աստծոյ առջեւ, Աստուած քեզի չի խայտառակեր։ Եւ խայտառակել բառը եւ ուրիշ բառ մըն ալ կայ, գիտես ի՞նչն է։ Դաւաճանել։ Որ կարծես թէ ժամանակ մը քովդ էր, քովդ էին, բայց դուն դաւաճանութիւն տեսար։ Ես եկեր եմ ըսելու, որ եթէ մարդիկ քեզի դաւաճանեցին, Աստուած քեզի չի դաւաճաներ։ Որ եթէ մարդիկ ձեռքդ ձգեցին, Աստուած իր ձեռքը չի ձգեր։ Հալելույա։ Ես կ'աղօթեմ, որ, ինչպէս որ միշտ կ'ըսեմ, Անանկ չըլլայ ծառայութիւն մը, որ եկար, լսեցիր, ա որ խօսքեր էր, փառք Աստուծոյ։ Իմ աղօթքս է, որ Տէր Աստուած թող գայ բժշկութիւն այն ամէն տեղերը, որ պէտք է բժշկուի։ Թող գայ ազատագրում այն ամէն տեղերը, որ պէտք է ազատագրուին։ Հիմա նոյնիսկ ես սրտէս անանկ կը հալիմ կոր, որ ծառայողներ կան, իրենք պէտք է ծառայեն, բայց լաւ չեն լսեր կոր, քանի որ պէտք է ծառայեն։ Բայց ասի իմ սիրտն է, ժողովուրդ, ես կ'ուզեմ, որ բժշկուի այն տեղերը, որ պէտք է բժշկուի, ազատագրուի այն տեղերէն, որ պէտք է ազատագրուին։ Եւ ես ձեզի բան մը ըսեմ, ասիկա նիւթ մըն է, որ թշնամին կ'ուզէ փախիս դուն։ Ես զգացի ինչքան ճնշում կար աս ծառայութիւնը ծառայեմ ըսելով։ Զգացի լուրջ հակառակութիւն, որովհետեւ թշնամին կ'ուզէ, որ փախիս դուն, արթնցէք։ Եթէ դուն մէկն ես հիմա, որ արդէն կը լսես կոր եւ կ'ուզես կոր նիւթէն փախիլ, ես քեզի կ'ըսեմ, որ warning կայ, վտանգաւոր է։ Որովհետեւ Աստուծոյ Հոգին կ'ուզէ կոր քեզի երես առ երես բերել ամէն ինչի հետ, որ քեզի յաղթանակ տայ հոն տեղը, որ քեզի բժշկութիւն տայ, որ քեզի ազատագրում տայ։ Բայց չարը քեզի կ'ըսէ կոր, գնա մէկ կողմդ նստիր, ի՞նչ պիտի ընես աս նիւթերը, ծածկոցը վրան է, մէկը չի տեսներ կոր։ Աստուած ալ կարծես թէ չի բանար կոր աս նիւթը հետդ։ Գնա խաղաղութեամբ, եղբայր, քոյր, կեանքդ ապրիր։ Ատիկա Աստուծմէ չէ։ Սիրելիներ, կը հասկնա՞ք։ Ես ձեզի չեմ ըսեր, որ ամէն ինչդ պիտի բանաս աշխարհին առջեւ, ամէն ինչդ յայտնի թող ըլլայ, բաց աս ծածկոցը, ըսէ մեզի նայինք ինչ ունիս, չէ, ատի չէ իմ ըսածս։ Իմ ըսածս թող քու ամէն ինչդ յայտնի ըլլայ Աստուծոյ առջեւ։ Եւ պիտի շարունակեմ։ Եւ քու ամէն ինչդ յայտնի ըլլայ այն մարդոց առջեւ, որ դուն գիտես Աստուծմէ են քու կեանքիդ մէջ։ Վստահ, վստահ, հոս հարց կը ծագի։ Ի՞նչ մարդ, որո՞ւ վստահիս որ։ Քեզի բան մը ըսեմ, հին վատ փորձառութիւններդ մի ձգեր այսօրուայ քու օրհնութիւններուդ արգելք ըլլան։ Եթէ դուն հին վատ փորձառութիւններ ունիս մարդոց հետ քու յարաբերութիւններու մէջ, մի ձգեր ատոնք արգելք ըլլան նոր մարդոց հետ, որ Աստուած քեզի օրհներ է իրենցմով։ Եւ ես եկեր եմ քեզի ըսելու, եւ թող ըլլայ խայտառակուած այդ միտքը, որ ինչ մարդ, ես որո՞ւ վստահիմ, դուն խաբուեր ես։ Որովհետեւ Աստուած ունի քեզի համար մարդիկ, Աստուած ունի քեզի համար մարդիկ։ Եկուր խոստովանինք, շատ ժամանակ դուն ալ սխալ ընտրութիւններ կ'ընես, որու ինչ պատմես, ինչ ըսես, որու հետ ընկերութիւն ունես, չեմ գիտեր ինչ։ Բայց Աստուած ունի մարդիկ, որ դուն վստահիս իրենց։ Աստուած ունի ծառայողներ, հովիւներ, որ դուն վստահիս իրենց։ Աստուած ունի եղբայրներ, քոյրեր, որ դուն վստահիս իրենց։ Գնա գտիր իրենց։ Որովհետեւ դուն այդ սխալ վայրըսով խաբուած էիր, գոցուեր է հետդ, այլեւս չես տեսներ կոր, ինչ մարդ, ինչ բան մը։ Ես Աստուած։ Քեզի ըսեմ, քու կեանքդ ասանկ չի կրնար շարունակուիլ։ Եթէ կ'ուզես կոր մարդոց մէջ մնալ։ Աստուած ունի քեզի համար։ Նորէն կ'ըսեմ, որ ասիկա քովդ գրէ։ Քու անցեալի վատ փորձառութիւնները մարդոց հետ մի ձգեր արգելք ըլլան քու այսօրուայ օրհնութիւններուն։ Աստուած քեզի համար ունի հաւատարիմ մարդիկ։ Անպայման։ Փառք Յիսուսին։ Ամէն։ Թող Աստուած գործէ մեր կեանքերու մէջ, սիրելիներ։ Եւ միշտ միտքդ մէկ բան մը պահէ։ Այն բարի գործը, որ Աստուած սկսաւ, ինքը մինչեւ վերջ կրնայ տանիլ քեզի համար։ Շատ սիրեցի նախադասութեան սկսած ձեւը։ Այն բարի գործը, որ Աստուած սկսաւ։ Աստուծոյ սկսած գործը քեզի համար բարի է, եւ Աստուծոյ բարի գործը կը շարունակուի քեզի համար։ Մենք պէտք է շիտակ հասկնանք Աւետարանը։ Մենք պէտք է ունենանք ծածուկ աղօթքի սենեակներ եւ ոչ թէ ծածուկ մեղքեր։ Յիսուս Քրիստոս սորվեցուց եւ ըսաւ. «Գացէք, դուռը բացէք եւ մտէք, ծածուկ տեղը աղօթք ըրէք»։ Եւ Աստուած, որ կը տեսնէ, ինքը հատուցում կ'ընէ այդ ամէն ինչը։ Սիրելիներ, որ մենք պէտք չէ ունենանք ծածուկ մեղքեր, մենք պէտք է ունենանք ծածուկ աղօթքի սենեակներ։ Մենք պէտք է ունենանք ծածուկ ողորմութիւններ եւ ոչ թէ դատաստաններ։ Կ'ըսէ, չէ՞, Մատթէոս Աւետարանին մէջ։ Ողորմութիւն ըրէ, կ'ըսէ, թող քու աջդ չգիտնայ ձախիդ ինչ տալը։ Քու ողորմութիւններդ ծածուկ թող ըլլան։ Այսինքն Յիսուս կը սորվեցնէ, որ ունեցիր ծածուկ տեղ մը, հոս։ Բայց ատոնք ոչ թէ լեցուին ծածուկ մեղքերով, այլ ծածուկ աղօթքի կեանքով, ծածուկ ողորմութեամբ, ծածուկ ամէն ինչով, որ աստուածային է։ Մենք ծածուկ տեղը պէտք է Աստուծոյ խօսքը մտիկ ընենք եւ ոչ թէ ուրիշ խօսքեր ծածուկ։ Մենք պէտք է ծածուկ տեղը եւ ոչ ծածուկ տեղը խօսինք Աստուծոյ խօսքի մասին եւ ոչ թէ ծածուկ տեղը խօսինք ուրիշներու մասին։ Մենք պէտք է յանձնուինք Աստուծոյ։ Ասի լաւ լսեցէք, սիրելիներ։ Մենք պէտք է յանձնուինք Աստուծոյ, որ Աստուած ծածկէ մեզի եւ ոչ թէ մենք ծածկենք մեր հարցերը։ Սաղմոս 91։ Հալելույա։ Բարձրեալին ծածկոցին տակ բնակուողը Ամենակարողին հովանաւորութեանը տակ պիտի հանգչի։ Տիրոջը համար պիտի ըսեմ. «Իմ ապաւէնս ու իմ ամրոցս է, իմ Աստուածս, որուն ես կը յուսամ»։ Պէտք է յանձնուինք Աստուծոյ եւ Աստուած մեզի ծածկէ եւ ոչ թէ մենք ծածկենք մեր հարցերը։ Թող մեր հարցերը յայտնի ըլլան Աստուծոյ առջեւ, բայց Աստուած ծածկէ մեզի։ Հալելույա։ Տես, Տէր Աստուած, ամէն բան քու առջեւդ յայտնի թող ըլլայ։ Տես, Տէր Աստուած, եւ ծածկէ ինծի։ Ազատէ ինծի։ Բժշկէ ինծի։ Ի՞նչ կ'ըսէ կոր խօսքը։ Տիրոջ համար պիտի ըսեմ. «Իմ ապաւէնս ու իմ ամրոցս է, իմ Աստուածս է, որուն ես յուսացեր եմ, որմէ կու գայ բժշկութիւն իմ վէրքերուս, յաղթանակ պայքարներուս, ազատագրում մեղքերուս, հաշտութիւն բոլոր դատաստաններուս, նեղացկոտութիւններուս, ազատում ամէն տեսակ կապանքներուս։ Ուրմէ կու գայ իմ օգնութիւնը։ Իմ օգնութիւնը իմ Աստուծմէ է»։ Հալելույա։ Քու առջեւդ յայտնի թող ըլլայ, Տէր, բժշկէ ինծի, օգնէ ինծի։ Քիչ առաջուայ տուած հարցերս մի մոռնար։ Այո, եթէ հիմա ժամանակն է ասանկ ընես, լսէ ինծի։ Եւ արցունք թափես, մի ասանկ պտտիր, կարծես ամէն բան լաւ է։ Իջիր ծունկերուդ վրայ, արցունք թափէ։ Մի ծածկեր, յայտնի թող ըլլայ քու անձդ Աստուծոյ առջեւ։ Հիմա եթէ այդ ժամանակն է, որ չունիս պատասխանը, պարզապէս Տէր, օգնէ ինծի։ Մի ապրիր ատանկ, որ ամէն բան լաւ է։ Գնա օգնութիւն խնդրէ Աստուծմէ։ Մի՛ ըսեր ամէն այն ժամանակ, երբ ամէն չէ քեզի համար։ Անկեղծ եղիր քու անձիդ հետ։ Բայց կը հասկնաք կոր, չէ՞, ինծի, լուծումի մասին կը խօսինք կոր մենք։ Աստուծոյ ձեռքերուն մէջ յանձնելու մասին կը խօսինք կոր մենք։ Ներսդ 100 հատ վէրքեր կայ, կը պտտիս կոր անանկ, կարծես թէ ամէն բան օքէյ է, կարծես երկինքն ես ատ ալ։ Լսէ ինծի, սիրելիս, գնա վէրքերդ բաց Աստուծոյ առջեւ, Աստուծոյ անուններէն մէկը բժշկող Աստուած է։ Մինչեւ ե՞րբ դուն քեզի պիտի խաբես եւ անանկ պտտիս։ Ոչ ընկերներդ լուր ունին, ոչ մտերիմներդ լուր ունին, ոչ ընտանիքի անդամներդ լուր ունին, ոչ Աստուած լուր ունի կարծես թէ քեզի համար, նիւթը չես բանար կոր։ Մինչեւ ե՞րբ։ Եւ աս ամէն ինչի վտանգաւորը, որ ծածկուած ես եւ կը ձեւացնես կոր, որ ամէն բան լաւ է, աւելի վտանգաւոր է։ Յիսուսի անունով թող գայ բժշկութիւն եւ ազատագրում քու կեանքիդ մէջ, եւ եթէ, աղօթէ ասոր համար, եւ եթէ ատոր պատճառը հպարտութիւն է, կրնա՞մ խնդրել քեզմէ, խոնարհուիր, աճիս։ Եթէ պատճառը հպարտութիւնն է, որ կ'ուզես կոր ծածկել ամէն բան, լսէ ինծի, աճիս։ Տէր Աստուած, ես քեզմէ լաւ չեմ, դուն ալ ինծմէ լաւ չես, ես եւ դուն Աստուծոյ կարիքը ունինք, խոնարհուիր, բաց սիրտդ, Աստուծոյ յանձնուիր։ Ինչէ՞ն կ'ամչնաս կոր։ Քիչ առաջ բան մը ըսի։ Մինչեւ ե՞րբ պիտի ցցնես, որ զօրաւոր ես։ Երբ տկարացեր ես։ Երբ երեսդ ասանկ պէտք է ըլլայ, երեսդ ասանկ է։ Կակուղցուր ասանկ, հանգիստ եղիր։ Թող Աստուած զօրացնէ քու երեսդ։ Հալելույա։ Կը խնդրեմ փառաբանութեան խումբը գայ։ Կը խնդրեմ ծառայողները գան սեղանը եղածին պէս տեղը վերցնեն։ Ուրախ ես, որ դեռ չի վերջացաւ։ Մի քանի բաներ կայ դեռ, հալելույա։ Եկէք Ժողովող գիրքը բանանք, 12-րդ խօսքը։ Ես քարոզը աս համարով պիտի վերջացնեմ, Ժողովողն ալ ատ խօսքով կը վերջացնէ կոր, վախճանով կը վերջացնէ կոր, վերջին խօսքեր որպէս։ Հետս ես։ Այս բոլոր խօսքին վախճանը լսենք։ Աստուծմէ վախցիր։ Շատ կարեւոր վերջին վայրկեաններն են ասոնք։ Սողոմոնը Ժողովող գիրքի եւ իր ըսածներու խօսքին վախճանը լսէք, կ'ըսէ կոր։ Ես ալ կ'ուզեմ կոր աւելցնել, այսօրուայ խօսքիս վախճանը լսէ։ Աստուծմէ վախցիր։ Ու անոր պատուիրանքները պահէ։ Վասն զի մարդուս բոլոր պարտականութիւնը ասիկա է։ Ըսէ հետս, ի՞նչ է մարդուն բոլոր պարտականութիւնը։ Երկու բառով վերջացուց։ Կ'ըսէ Աստուծմէ վախցիր։ Աստուծմէ վախցիր, մի՛ կարծեր Աստուած չի գիտեր։ Վախցիր իրմէ։ Ոչ թէ վախ, որ սարսափ կը պատճառէ։ Վախ, որ անունն է երկիւղ է, որ ընդհակառակը իր քով կը բերէ քեզի, ոչ թէ կը հեռացնէ։ Աստուծմէ վախցիր եւ իր բոլոր պատուիրանքները պահէ։ Ո՞ւր են իր պատուիրանքները։ Ո՞ւր գրուեր է բժշկող Աստծոյ մասին։ Ո՞ւր գրուեր է ազատագրող Աստծոյ մասին։ Ո՞ւր գրուեր է հաւատարիմ Աստծոյ մասին։ Ո՞ւր գրուեր է քեզի չի դաւաճանող Աստծոյ մասին։ ուր գրուեր է ամէն բան գիտցող Աստծոյ մասին, իր խօսքին մէջ, իր պատուիրանքներուն մէջ։ Իր պատուիրանքները պահէ։ Եւ շատ սիրեցի, վասն զի մարդուս բոլոր պարտականութիւնը ասիկա է։ Բայց շատ ահաւոր շարունակութիւն կայ։ Քանզի Աստուած ամէն գործ, ամէն ծածուկ բաներու հետ, թէ բարին եւ թէ չարը դատաստանի պիտի բերէ։ Քանզի Աստուած ամէն գործ, ամէն ծածուկ բաներու հետ, թէ բարին եւ թէ չարը դատաստանի պիտի բերէ։ Ես կրնայի ասանկ վերջացնել այսօրուայ խօսքը, գիտէք ինչպէս։ Քու ամէն ծածուկ բաներդ թող բարի ըլլայ։ Որովհետեւ հոս կ'ըսէ որ ամէն ծածուկ բաներ, թէ բարին եւ թէ չարը։ Ինչ որ բարի է եւ պէտք է ծածուկ ըլլայ, ողորմութիւն ընելը բարի է։ Ծածուկ։ Դուն շարէ։ Թող քու ամէն ծածուկդ բարի ըլլայ։ Եւ ամէն ծածուկ, նայիր, եւ ամէն ծածուկ բան, որ չար է, ինքը չար է, եւ չար է քեզի համար, թող յայտնի ըլլայ Աստծոյ առջեւ։ Բարի եկար դէպի բժշկութիւն, գիտես, ուրիշ տեսակ ըսեմ, բարի եկար այն գիրկը, որ կու տայ քեզի բժշկութիւն, կու տայ քեզի ազատութիւն, կու տայ քեզի հանգստութիւն, դուն այդ գրկի մէջ կը զգաս ընդունուած եւ ոչ թէ դաւաճանուած։ Դուն այդ գրկի մէջ չես զգար մատ մը կայ քու վէրքերուդ վրայ, ասանկ կը կոխէ կոր, դուն այդ գրկիդ մէջ, դուն այդ գրկին մէջ կը զգաս ձեռք մը կայ եկաւ վէրքերուդ վրայ եւ յանկարծ բժշկութիւն ապրեցար։ Դուն այդ գրկի մէջ կը տեսնես ապահովութիւն, որ չի գտար քու մէջ, քու շուրջիներուն մէջ, բայց այդ գիրկին մէջ։ Այդ գրկին մէջ կը գտնես շղթաներդ կտրուած։ Ատի Աստծոյ գիրկն է։ Ատի Հօր գիրկն է։ Գիտես ինչ պէտք է ընես։ Պէտք է այսօրուայ ծառայութիւնէն որոշում առնես, որ ես իմ անձիս հետ եւ Աստծոյ հետ պէտք է անկեղծ ըլլամ։ Բայց աւելցնեմ, նաեւ մարդոց հետ։ Փառք քեզ, Տէր։ Անկեղծ եղիր, ես քեզի ասի մարգարէական կ'ըսեմ, անկեղծ եղիր, Աստուած քու կեանքիդ մէջ անկեղծ մարդիկ կը ղրկէ, հոգ մի՛ ըներ։ Կը խնդրեմ ոտքի ելլենք։ Կը խնդրեմ երկրպագական երգ մը երգենք։ Տէր Աստուած, մեր Տէր, ինչպէս որ երգի բառերը կ'ըսէ, ըրէ այն, որ դուն կը կամենաս։ Որովհետեւ քու կամքը մեզի համար բարի, կատարեալ եւ հաճելի է։ Ահա մեր կեանքը քու առջեւ, ահա մեր անձը քու առջեւ։ Այսօր քու խօսքիդ համաձայն Յիսուս Քրիստոսի անունով իմ աղօթքս է, որ ցանկացած եղբայրիս եւ քրոջս կեանքի մէջ գայ բժշկութիւն, գայ ազատագրում։ Բոլոր անոնք, որ մերժուած կը զգան, այսօր զգան ընդունելութիւն։ Բոլոր անոնք, որ դաւաճանուած կը զգան, այսօր տեսնեն այն ձեռքը, որ քեզմէ կու գայ։ Այսօր մեր կեանքերու մէջէն, Տէր, այդ ծածկոցը թող ելլէ եւ ամէն ծածուկ բան թող քու առջեւ յայտնի ըլլայ։ Բաներ նոյնիսկ որ մենք նկատի չենք առած, բաներ որ նոյնիսկ մենք չենք գիտեր, բաներ որ մենք գիտենք եւ կը փորձենք որ ծածկել, մեր Աստուած, հիմա երկնքի եւ երկրի առջեւ, քու առջեւ, թող այդ ծածկոցը ելլէ եւ քու առջեւ յայտնի ըլլայ այդ բոլորը, որպէսզի քու աստուածային զօրութիւնով գայ բժշկութիւն, գայ ազատագրում, գայ կեանք, եւ ես, Տէր, քու տուած իշխանութիւնով եւ օծութիւնով կը հռչակեմ ամէն մէկու կեանքի վրայ Յիսուսի անունով բժշկութիւն։ Այսօր ես կ'աղօթեմ եւ կը հռչակեմ ներքին բժշկութիւն։ Յիսուսի անունով ես կը հռչակեմ ամէն մէկու վրայ ազատագրում։ Ամէն ծածուկ տեղերը եղող կապանքներ թող քանդուին Յիսուսի անունով։ Ամէն ծածուկ տեղերը եղող վէրքեր թող բժշկուին Յիսուսի անունով։ Ամէն ծածուկ տեղեր եղող մեղքեր թող Յիսուսի անունով հեռանան։ Ամէն ծածուկ տեղը եղող նեղացկոտութիւններ, ատելութիւններ թող դուրս գան եւ Տէր Աստուած, թող սիրովդ լեցուի ամէն մէկու սիրտը։ Եւ ամէն տեղ, ուր որ մահուան հոտ կայ, վախ կայ, թող քու յարութեան կեանքի զօրութիւնը գայ այդտեղ։ Այդտեղ, ուր որ մեռած է, թող յարութիւն առնէ։ Յիսուսի անունով այսօր ես կ'աղօթեմ, ծածուկ տեղ եղած ամէն թշնամու յարձակում, ծածուկ տեղ եղած ամէն պայքար, ծածուկ տեղ եղած ամէն հակառակութիւն, բռնուածութիւն, թող խայտառակուի, թող քանդուի եւ Յիսուսի անունով հենց հիմա, Տիրոջ զօրութիւնով, Յիսուսի անունով ձեր կեանքերէն հեռանայ։ Ձեր հոգիէն, շունչէն եւ մարմինէն հեռանայ Յիսուսի անունով։ Ամէն դիւային ծածուկ ներգործութիւն, ներկայութիւն թող դուրս գայ։ Յիսուսի անունով ես կը խօսիմ հենց հիմա։ Թող դուրս գայ ամէն ծածուկ դիւային ներկայութիւն իմ եղբայրներու, քոյրերու կեանքէն, մեզի դիտողներէն։ Ես Տիրոջ տուած իշխանութիւնով հենց հիմա կը խօսիմ, ամէն տեսակ չար հոգի, որ ծածուկ բոյն դրեր ես իմ եղբայրներու, քոյրերու կեանքի մէջ, Յիսուսի անունով հենց հիմա կը հրամայեմ, որ դուրս գաք իրենց կեանքերէն, դուրս գաք իրենց մտքերէն, դուրս գաք իրենց երազներէն, դուրս գաք իրենց յարաբերութիւններէն, դուրս գաք իրենց ընտանիքներէն, դուրս գաք իրենց ծառայութիւններէն, իրենց գործերէն։ Յիսուսի անունով ես կը խօսիմ ազատութիւն։ Եղիր ազատ։ Ընդունիր ասի, եղիր ազատ։ Եղիր բժշկուած։ Եղիր օրհնուած։ Ես մեր ամենակարող Աստուծոյ օրհնութիւնը կը խօսիմ քու կեանքի վրայ։ Յիսուսի անունով եղիր օրհնուած։ Ես ազատ կ'արձակեմ Հօր, Որդու եւ Սուրբ Հոգու անունով Տիրոջ օրհնութիւնը քու կեանքի վրայ ես ազատ կ'արձակեմ։ Եղիր օրհնուած։ Յիսուսի անունով։ Եղիր օրհնուած։ Եղիր օրհնուած ամէն երկնային օրհնութիւններով։ Թող երկինքէն քեզի պատրաստուած ամէն բան հասանելի դառնայ քեզի համար այսօրուընէ Յիսուսի անունով։ Ամէն բան, այս մարգարէական աղօթքը կ'աղօթեմ քեզի համար, ամէն բան, որ քու կեանքէն գողցուած է, որ պէտք էր քու կեանքիդ մէջ ըլլար երկինքէն, այսօր թող ետ վերադառնայ Յիսուսի անունով։ Ամէն բան, որ թշնամին գողցեր է, որ պէտք էր քեզինը ըլլար երկինքէն եկած որպէս պարգեւ, այսօր ես կը խօսիմ, թշնամի, ետ վերադարձուր Յիսուսի անունով։ Ազատ կ'արձակեմ Տիրոջ օրհնութիւնը քու վրադ։ Հալելույա։ Հաւատքով ընդունիր այս ամէնը։ Թող ինչ որ մէկը հաւատքով դպնայ մեր Տիրոջ։ Ինչ որ մէկը հաւատքով թող ընդունի այս ամէնը։ Ինչ որ մէկը հաւատքով թող ընդունի մեր ողջ Աստուծոյ զօրութիւնը, օրհնութիւնը, բժշկութիւնը, ազատագրումը։ Աստուած մեր մէջ է։ Էմմանուէլ, Աստուած մեզ հետ է։ Աստուած մեզ հետ է։ Աստուած մեզ հետ է։ Աստուած մեզ հետ է։ Հալելույա։ Էմմանուէլ։ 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 Մեզի մանուկ մը ծնաւ, որուն անունը պիտի կոչուի Էմմանուէլ, Աստուած մեզ հետ։ Աստուած մեզ հետ է։ Աստուած քու հետ է։ Էմմանուէլ, Էմմանուէլ, օրհնեալ է քու անունդ։ Էմմանուէլ, օրհնեալ է քու ներկայութիւնդ։ Թող քու անունի յայտնութիւնը ամէն մէկու կեանքի վրայ գայ։ Էմմանուէլ, Աստուած մեզ հետ։ Աստուած մեզ հետ։ Աստուած մեզ հետ։ Էմմանուէլ, կը պատուենք քու ներկայութիւնդ։ Կը յարգենք քու ներկայութիւնդ։ Կը երկրպագենք քեզի եւ կ'ըսենք, որ դուն ես մեր Աստուածը։ Էմմանուէլ, Աստուած մեզ հետ։ Թող Տէրը օրհնէ քեզի եւ պահէ քեզի։ Թող Տէրը երեսը փայլեցնէ քու վրադ եւ ողորմի քեզի։ Թող Տէրը իր երեսը բարձրացնէ քու վրադ եւ խաղաղութիւն տայ քեզի։ Մեր Հայր Աստուծոյ սէրը, Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը եւ Սուրբ Հոգու հաղորդակցութիւնը ըլլայ քու կեանքի հետ, մտած ատենդ, ելած ատենդ։ Մտած ատենդ ըլլաս օրհնուած, ելած ատենդ ըլլաս օրհնուած։ Տիրոջ իմաստութիւնը ըլլայ քու վրադ։ Տիրոջ երկիւղը ըլլայ քու վրադ։ Տիրոջ զօրութիւնը ըլլայ քու վրադ։ Տիրոջ յայտնութեան հոգին ըլլայ քու վրադ։ Տիրոջ հանճարի հոգին ըլլայ քու վրադ։ Տիրոջ խորհուրդի հոգին ըլլայ քու վրադ։ Տիրոջ հոգին ըլլայ քու վրադ։ Տիրոջ հոգին լեցնէ քեզի։ Տիրոջ հոգին իմ վրաս է։ Տէրը զիս օծեց աղքատներուն աւետարան քարոզելու, կոտրուած սիրտ ունեցողները բժշկելու եւ գերիներուն ազատ արձակելու, բանտարկեալներուն բանտին բացուիլը հրատարակելու եւ սգաւորները մխիթարելու։ Բժշկութիւնը հասանելի է, ազատութիւնը հասանելի է, օրհնութիւնը հասանելի է, որովհետեւ Էմմանուէլ, Աստուած մեզի հետ է։ Հալելույա։ Եկէք զօրաւոր ծափահարենք մեր Տիրոջ։ Աստուած մեզի հետ է։ Աս ուրախ լուրով ծափահարէ։ Աստուած մեզի հետ է։ Բոլոր անոնք, որ կը կանչեն Տիրոջ անունը, կը տեսնեն Տիրոջ փրկութիւնը։ Բոլոր անոնք, որ Աստուծոյ հետ են, Աստուած իրենց հետ է։ Եւ բոլոր անոնք, որ ընդունեցին Աստուծոյ միածին Որդիին, Աստուած իրենց տուաւ իշխանութիւն, կոչուելու Աստուծոյ զաւակներ։ Եւ Աստուած խոստացաւ, որ յաւիտեան բնակուի մեր մէջ։ Էմմանուէլ, Աստուած մեզ հետ։ Հալելույա։ Հալելույա։